Nyob zoo tag nrho rau cov niam cov txiv thiab cov phooj ywg. Ua ntej tshaj plaws no kuv xav hais ua tsaug rau cov fans uas nej twb tau subscribe rau Pab Nyiag Beauty Channel. Qhov no kuv ua tsaug ntau ntau rau nej na. Hnub no nej pom kuv lawm kuv yuav tawm tuaj nrog nej tham, vim hais tias hnub no yog ib hnub zoo tshaj plaws, nws twb yuav txog rau Thanksgiving. Tiam sis peb tus nom tswv nyob rau ntawm peb lub zos no nws hlub peb txhua leej txhua tus ces nws muab peb lockdown li no lawm na. Tiam sis kom peb tsis txhob tu siab thiab peb tsis txhob nyuaj siab, vim hais tias nom tswv hlub tshua txog peb txhua leej txhua tus, kom peb muaj txoj kev noj qab nyob zoo, kom peb nyob khov kho, lub ntsej lub muag luag ntxhi, yus thiaj los tau zoo zoo nkauj thiab zoo zoo nraug nyob rau hauv yus lub neej los yog tias yus tus kheej no. Ces nyob rau ntawm kuv mas kuv xav tias qhov no yog ib qho zoo heev, vim hais tias nom tswv kom peb tsis txhob mus rau tom gym, qhov no qhov thib ib. Qhov thib ob ces kom peb tsis txhob mus muaj kev lom zem nyob rau hmo ntuj xws li tom club los yog tej lab noj mov peb mus zaum tsis tau noj lawm tiam sis peb mus order tau noj xwb, tsis ua li cas li. Yog nej leej twg ho nyiam mus noj tom lab los mus order, hu ua ntej mus order xwb los yeej tau ib yam thiab. Ho yog nej zoo ib yam li kuv yog tsis tshua mus noj mov tom lab ces yus yuav tau pais yuav zaub mov los ces yus mam cook, yus mam li ua hauv vaj hauv tsev noj xwb. Qhov no yuav yog ib qho healthy rau yus tus kheej na, ok. Vim hais tias cov zaub mov thaum yus ua yus xav noj li cas ces yus rau li ntawd xwb kom thiaj tsis daw daw ntsev thiab qhov qab qab rau yus noj xwb na, ok. Tab sis txhob noj qab qab heev thiab, yuav tau noj kom healthy na. Qhov kuv hais tias qab qab no mas noj kom healthy kom pab rau yus lub cev, tsis txhob tias yus noj ub noj no, noj tej nqaij nkas greasy los yog tias muaj cov fatty too much no ces tsis zoo thiab na, ok. Ces nyob rau peb cov laus mas nws nyiam noj kom tsuag tsuag thiab tsis txhob daw daw ntsev thiab noj tej yam kom siab si, noj kom tau laj laj siab. Ces qhov no yog ib qho yuav ua rau peb lub cev no noj qab nyob zoo thiab noj tag los peb lub cev tsis nyav na, ok. Qhov no qhov kuv xav hais qhia rau nej na. Kuv tus kheej kiag kuv yeej siv noj li ntawd los ua rau yus lub cev sib sib thiab ua rau yus nyob tau kaj kaj na, ok. Kuv mas kuv nyiam li ntawd. Tiam sis kuv tsis paub ntawm nej, yog nej ho nyiam noj tej yam kom qab ntxaws zog los qhov ntawd yog nyob rau ntawm nej xwb na, ok. Ces txawm hais tias lawv lockdown peb tsis tau mus tom gym lawm los nej txhob txhawj mas, peb nyob hauv tsev ces peb xyaum ua exercise taug kev thiab exercise qoj yus tej ib ce no xwb ces li 30 nas this ib hnub los yog tias kom li 1 xuab moos tej ntawd xwb ces yeej zoo. Yog nej leej twg ho ua tsis tau los nej yuav tau xyaum thiab nej yuav tau qee lub sij hawm me me los pab rau yus tus kheej thiab yom. Ces qhov no yuav ua rau yus noj qab nyob zoo thiab yuav ua rau yus lub cev sib sib thiab ua tau rau yus noj qab nyob zoo kom yus tsis txhob muaj mob muaj nkeeg na, ok. Ces tag li ntawd ces kuv ho nrog nej tham qhov tias yog thaum peb yuav tawm mus tom kiab khw mus yuav zaub yuav mov noj los yog mus order zaub mov los noj, nej yuav tsum nco ntsoov nqa nej lub mask no na, ok. Yog nej tsis nqa nej lub mask no noj ces lawv yeej tsis pub nej mus hauv, lawv tias no mask, no service, ok. Ces nco ntsoov nqa nej lub mask. Txawm tias nej tha tau qhov pab zoo zoo nkauj li no los nej txhob ntshai hais tias nej yuav qhov pab yuav pawv, ok, nej noj kiag no xwb nws yeej tsis pawv li na, ok. Ces qhov no yog ib qho, qhov mask no yog ib qho tiv thaiv rau nej tus kheej, ces ua rau kom nej noj qab nyob zoo xwb, es nej tsis txhob nyuaj siab dab tsi. Nco ntsoov saib xyuas nej tus kheej thiab ces nej yuav ok na, ok. Ces qhov no kuv xav hais qhia li no rau nej. Tsis tag li ntawd xwb, nyob rau ntawm Pab Nyiaj Beauty Channel no peb yeej muaj ntau yam tuaj qhia rau nej hais txog kev zoo nkauj los yog kev noj qab haus huv kom pab yus tus kheej thiab tham txog cov ntsiab lus zoo zoo thiab. Tsis tag li ntawd peb tseem yuav muaj tuaj hais dab neeg kom zoo zoo rau nej mloog thiab, hais txog cov dab neeg zoo zoo, hais txog txij nkawm txoj kev sib hlub zoo zoo xwb na, ok. Ces thov caw nej txhua leej txhua tus tuaj mloog nrog Pab Nyiaj Beauty Channel, ok. Es kuv zoo siab mus ntsib nej li no xwb, lwm zaus peb ho mam rov qab sib ntsib dua. Nco ntsoov take care nej tus kheej na, ok.